Tere õhtus, Kormeli sõbrad! Tere inimesed, pallpandi mängu ja algas kohtumine, kus Tartu Ülikooli meeskond võõrustab Juventus, külla sõitnud Leedu meeskonda ja sari, milles siis võideldakse ja võisteldakse on Balti liiga. Kurinab küll, ma tahtsin öelda, et seis on ikka veel 0-0, aga ei ole. On juba 0-2, tattuvalt vaadates ja keegi põdanik polkus. Ladus kaks punkti kohe kiiresti sisse ja nüüd jääb meie poolt vastukord olemata ja võeb külalistel Leedust Uteena maakonnast, ehk siis kuulsa nimega Juventusel, on võimalus taas eduseisu kasvatama hakata. See mees, kes praegu rääkis, on Tartu Ekspressist Kalko Torime tema kõrvaliste praegu rääkis. On see mees, kes praegu rääkis. Aga nüüd vaadake seda Koilatit, või see ei ole Koilatit. See on nr. 33, see oma polku, siis on kaks punkti. Koilatit, kellest täna kindlasti palju saame rääkida, ei ole kõtse platsi peal. Koilati nimi on Kumenjuk. Roman Kumenjuk, kus on nii pikk mees, et Eestimaal peale Kalevipo ja sellist meest ei olegi olnud. Jah, aga enne kui Kumenjuk väljakule pääseb, peab keegi nendest viiest, ehk siis Matti Uulisest, Pakamanisest, Petrukoonisest, Vasiljauskasest või Volkusest ära minema. Nii et praegu need viiekesi peavad punastes särkides asju ajama. Ja nr. 13, ehk siis Pakamanis, ei saanud oma soolot resultatiivselt lõpetatud, aga sellele vaatamata on Juventus eduseis praegu 4-punktiline Toroni palliga. On kenasti kosunud sellest matakast, mis ta sai eelmisel mängus siin kodusaalis sellise maha käies, aga 2 punkti tuli nüüd ka Tartu Ülikooli meeskonnale ja 2-4. Mõneti võib-olla sarnane algus eelmisele mängule, kus lüüpelt see triumfi vastu samamoodi. Toronin see, kes esimesed 2 punkti peal. Jaa, selle Eemis möödunud mängu kangelane võitis avapalli, putardas nüüd saage seal, aga palli õnneks ei meile Droonin. Uus üritus, see kord mööda ja... Jah, kapten Andi, kui ei tundnud isegi mitte keskjoonest. Ei viitsinud Petrokoonis nüüd korralikult palli omaks võtta ja lasi selle põrkesse minna, aga saage jõudis selle peale juba pallile jaole ja päästis selle palli Tartule. No on Suustrik teaks vanemat. Suustrik või Suuslik? Suustrik. Aha, no nooremad ütlevad Suuslik. Tallinna palliga. Kui keegi taha, siis panen ise viskesse ja läheb see kord see... Vana tõde, et mujale palli panna ei ole pane või korvigi. Jah. Aga maailmist on palli üle ikka korgatab. Ja ei lähe see üritus ka Vasiljauskesel. Ja pall meile ja viga neile. Murtakse meie suurim mees, ehk siis Vallo Allingu maha ja murdjakse Karolis Petrukoonis. Jah, et see kuulsa nimega Juventus ei olegi tegelikult see päris kuulus Itaalia klubi, vaid on ikkagi tulnud külalised meile siia üsna trööbaka bussiga Leedust. Ja Uteena Leedu suuruselt 10. linn ja asub ta Leedu idaosas maakonna keskuse. Ja keskus on siis see Uteena ja seal elab 32,500 elanikku. Oles sellega siis Eesti mastaape võrrelda, siis linn, mis mahuks täpselt Viljandi ja Pärnu vahele, seda on cirka 10 000 ühele teisele poole on see vahe. Selles mõttes Viljandi ja Pärnu vahele kogu selle ala täidaks ära? Ei, mitte seda, mõtlen elanike arvu poolest, et kui Viljandis on cirka 20 ja Pärnus 42 või 4 000 elanikku, siis see Uteena täpselt oma 32 passib sinna vahele. Ei õnnestunud eelmisel siin punkti juurde tuua, et nõmmati seda päris põhimselt seal lauavõitluselt ka särgist, aga Vile vaikis ja täna nüüd siis küll jah, Heidemann vea saab ja see on ülikooli meeskonnal esimene. Ja need mehed, kes nüüd näevad parandab viga anti eimisele. Kes ülekonnad jälgivad ja näevad punasärkidel, ütleme siis sellistel oranspunakatel särkidel sinist logo Uteenos, siis need mehed, kes on õlut manustanud, teavad, et samasugune silt on ka ühel õllesormil ja seal linnas asubki selline ettevõte, mis õlut toodab ja on ka siis selle klubi sponsor, ehk siis Svitrus. Ta on tore. Ja Uteenos Alus, sõukene firma on seal siis täitsa olemas. Ja tänu sellele vahvale õlletootmisettevõttele on tõenäoliselt suudetud siis ka Uteenos nii palju, et on Juventus nii palju hästi kompleteeritud, et möödunud aastal Challenge Cupil tulid nemad, või Challenge sarjas tulid nemad võiteks ja sealt ronisid siis nüüd eliitsarja ja siin nad siis esimest too aega mängivad ja üldsegi mitte halvasti. On neil üks väga napp kaotus Xiao Lei vastu 1 punktiga kodusaalis ja kohaliku Leedu piimameistrit nad siis võitsid 10 punktiga kodus.
Jah, ootame, kui see mees, kui ükskord Tartus jõuab, seda nime häältada ei ole sugugi mitte kurba. Oi jaa! Vaadaku, mida teeb Risto Saage. Vallatleb seal Saage ja teeb sellise kine ülekala konksviske ära ja kaks punkti sees, plus ka veel vabavise, mis ei ole veel sees. Jah, nii on viik jalule praegu seatud ja Saagel võimalus ka ülikooli meeskond punktiga juhtima viia. Kaunis kasinalt on seda skoori kasvatatud. Üle kolme minuti mänguaega ja kokku 9 punkti kahe meeskonna peale. Võibolla on öeldud meile, et tablool kolmas number ei funksioneeri või põle hästi, et tärge mehed kolme kohaliseks minge oma skooriga. Võimalik, ei tea. Aga palju meil publikut täna on? Publikut on kokku tulnud reede õhtuks siia 1500 inimest arvatakse. Näete. Väga optimistlik kui prognoos. Kui triumfimängul oli 1700, siis praegu 200 inimest vähem ja põle see vahe Leedu kuuenda klubi ja Venemaa eliitliiga cirka 6-7 klubi vahel rohkem kui ainult 200 pealtvaatajat. Arunas Vasiljauskas punkte juurde ei too, küll määratakse siin määruste rikkumine valgessärgis võistkonnale ja saajaks kes? Kas see oli Emba Kumba? Eimis. Eimis, jah. Teine viga sellel härrasmehel. Pisikine lapipoiss sai iga tähelepanu ja tööd. Ja Vasiljauskas valaviski joone taga on tema visanud 8-5 sellel hooajal nüüd siit Balti eliitsarjas ja paneb esimese kingituseks kohe mööda. No kuigi Vasiljauskase kohta küll hoiatas just ülikooli meeskonna abitreener Indrek Toomas Kandima. Et on kuradi kõva käega mees. Aga vähemasti statistika numbrit väitavad vastupidist on see samane Vasiljauskas visanud sellel hooajal kolmes mängus 9 korda peale, näiteks 2 punkti viskus tavas nendest ainult ühe, tavas 11-1. Selle järgi nagu päris erilise kahur ei tohiks olla, või vähemasti ei ole veel korgama kahurja. Katmis nüüd on, et mille Eimisele ära teha? No on ka sama nurrast jälgnud, mida nooremad ja särtsakamad meilt teevad. Ja vähemad poistud teevad, jah. Väga hea pallipääsmine ja nii antakse uus 24 sekundit uus rünnak ülikooli meeskonna. Hedeman pallingule sai palli kätte, hakkab keertada Petrokoodis ja nüüd keerutada sööd Eimisele ja 2 punkti ei loe. Suslov jõudis ära näidata. Vasiljauskas sai vea. Ja ongi mainimata meil täna need kolm meest, kes vilet kaelas kannavad, on Mart Uue, Hendrik, Timo Suslov ja Jens Vendel. Esimene vahetus Juventuses ja väljakule tuleb Gediminas Matseina, kes on nende üks resultatiivsemaid mehi seni ajal. Ära läheb siis number 10, Mitautas Matulis. Toroni viimisele ja sealt ei läinud kohe viskele, aga välja kõrval allingule. No nüüd sealt 2 punkti jääb korvi vanemata, aga see oli ka nimeline allingu koht. Ja kiirrünnak vastu. Krõmsti pannakse siit pealt pall korvi ja otmuselt 4. punkt. Keegi on vallaallingu käe ära maganud kahe korral järjest. Mõndel siis sooritanud viske, mis nibin-nabin alles rõngani, vaevalt rõngani ulatud. Ja valmistub ette ka ülikooli meeskond vahetust. Kodanik Raadik on mängu tulemas ja vallaallingu saab kukma. Rain Raadik on siis mänginud cirka 16 minutit igas Balti liiga mängus ja 4 punkti selle ajaga kesked läbi on ta ka toonud. Avapalle 2,3. Nii pikka mehe kohata tahaks küll, et see number oleks natuke võimsam. Tahaks, jah. Saage realiseerib mõnevad vabavisked ja viib sellega Tartu ülikooli meeskonna 7-6 juhtima. 5 minutit ja 20 sekundit. Mänguaega järel rahulikult mängib nüüd Juventus ja Matseina. Hakkama nii suunid taas korvele välja, Raadiku pikk käsi on seal ees, kus ühistatakse nüüd viga. Ja ilmselt kohe kindlasti keegi meie omades saab, aga on see siis Tartu meeskonnale 4. viga, Juventuses on 5 viga juba täis. Hakkama nüüd vabaviski on aga esimene kindlalt sisse. Ja selle mehe käsi on ka vabaviskorda aga väga kindel. Nad on siit saanud 10-9, 90% koos selle eelmise viskega.
ja see nüüd läheb mööda rikkudes protsendi ära ja aga selge poolest 11-9 koolisetest midalt saan on hea. Et ei olnud see käsi nii kindel ühti? Ei, mis lammutab, mida lammutab, aga kordi sealt ei tule ja juba kiiresti on Matšeina kordale purjetanud ja sealt teeb roolin talle pea. Ja üsna ebasportliku hõng oli seal. No nüüd tuleb väljakule see mees, keda sa alguses ootasid. Ja Roman Kumenjuk. See on 2.20 pikk. Mõnes allikas on 2.21 märgitud, aga no sentimeeter sinna või tänna või 2-3 sentimeetrit selle mehe pikkus juures sinna tänna ei ole küll mingi näita. Pikk on ta küll enam-vähem oma meeskonna kaasastele, kui siin hümni lauldi. Noh, meeskonna kaasastele on talle enam-vähem õlani kõik. Ja tuli see mees alles äsja Juventuse meeskonda võetada sealt laenule siis Xiaoyai meeskonna sellepärast, et Juventuse üks põhikeskmängijaid varasemalt, kes oli see meeskonna, on pika aega vigastus, pika aega see vigastusega kimpus praegu ja kuskud korjaalused sentrit oli neil vaja juurde ja siis saadi Xiaoyaiga kaubale, nii et Kalevi vastu see mees juba siis eile mängis ja päris korraliku partiiesteks. Kindlasti ei mängi täna Juventusel kaasas, ei olegi üks mees nagu siin Brunos. Saavi Kolmere. Kes on ka Leedu liiga ja Balti liiga varasemaid mänge vaadatud. Selle meeskonna üks remitatiivsemaid. Parak on temalgi mingi trauma ja temal on hüppeliigese vigastus ja ka nohu. Nohu, ja see on kindlasti oluline näitaja. On mõjale hüppeliigeses tal, aga nohu on ka ja mees on 35-aastane ja vana ära jäeti siis ja selleks Eesti reisimise korreeks. Ma ütlen, kuidas ta nüüd kodus sooja ahjukõrval teeb ja omale neid soolakotikesi soojusi ja nina juure peal istutab, et nohust lõhti saada. Ja kindlasti jälgib ka tema uut ETV ülekaane, et hea tervise siis sellel mehel. Aitäh, et sa tulla ei saanud, aga parane. Jah, hea Urbanus, saa terveks. Just. Pilk sellele tegevusele, mida me siia kõik vaatama tulime, näitab seda, et mäng seisab. Ja Marek Troonin on taas vabaviski joone taga selleks, et suurendada Tartu Ülikooli korvpallimeeskonna eduseisu. Hetkel on see 10.8 ja 4 minutit 12 sekundit mängida. Eks siis 412 tuletab mulle kohe Moskvitsi meelde. Esimene läks. Palju viin maksis Venemaal, oli sama nüüd. Kas oli ka 4.12 äkki, jah? Ma räägin, et kes mida mäletab? Joo, Marek Troonin viskas kõleva tavaliselt sisse ja 12.8. Number 9, Marius Potsiukonis saab platsile ja läks ära siis Runas Vasiljauskas. Potsiukonis on jah keskelt läbi 17.5 minutit mänguaega saabud, kus on ühtliselt mängitatakse Juventuses mehi. Aga see pink, väga pikka ei ole täna, nad siin 10 kesi vähemasti 10 meest on üles antud ja 16 on võistusformis. Dominjuk nüüd palliga, aga ise ei hakka näeb hea söödu anda. Nägi, et Raadik on vastas ja hakkanud ise korvi alla seda see murda. Küll murdis sinnavad seina ja tõi seal 2 punkti juurde. Viimas Rain Raadik kõndis keha ja ei saanud see Dominjukikene midagi tehtud. Tõdagi aroonjad tundub seal hääle peale. Natukene oli küll, jah. Top palliga. Ei, ei saanud Raadikule sööta anda, aga nüüd see Troonile. Hea vete Troonil, sööt välja Sokule. Seda jõuvetuks ei see sööt, ei jõunud kiiresti kohale, oleks saanud muidu proovida kolmest, aga puterdavad Juventuse mehed selle palli üle otsa joone ja üks autoritest selle trikki tegi oligi Roman Kumenjuk. Kõigil teistel platsil oli, et tuleb sõna otses mõttes paratamatu, kui me nüüdkin alt üles vaadata. On nüüd ka tõeline koljad, tõesti. Kõikul ette küll jah, et Kalevi poega kaev nõudme pea jagu veel pikem, aga mitte rohkem. Staroni nüüd teeb selle mehe vastu, kiirust kasutab ära, võttis põrgatse pealt palli kätte, läheb Veidemann. Ja suudab Raadikule selle palli anda, aga uuesti auti, nüüd jääb 7 sekundit veel rünnata. Volkus on seal kaitses ka vaevalt õlaagi. Päris paperi tee muidugi Tartu nägida korvi alla, kus on Kamenjuk valvamas on, aga nüüd läheb kaugelt ise teele, see on hädavise ja veel 3 sekundit. Jäävalt hädavise. Neljas aut antib sinna, Troonil on jälle seljaga hädas, hoiab seda lepupood seal kinni, sai vist haigata. Hetkel tundub, et väga suurigi mass ei tee. Raadik paneb uuesti ise viske teele, ütleme siis järjekordse viske Tartu poolt, aga see on ka ebaõnnestunud üritus. Kuidas nad ka ei proovi, sealt punkti juurde ei tulnud, siit torvi alt. Nüüd jõki käes pall ja
Toronin puhes sülle päris peaaegu, et koos palliga, et seda palli kätte saada Komenjukile, aga... Ei jäänud palju puudu, et oleks ka puhtaselt ära saanud selle palli lükata, küll tegi siis keha peal. See Eimis väljakule läheb ära Toronin, jah. Nii siis Komenjuk on ta sellel hooajal kaks mängu mänginud Xiaoyai eest ja eile siis ühe mängu Juventuse eest ja on ta 10 korda Balti liigas saanud sellel hooajal kätte proovida Mabaliski ühe tagant. Nüüd siis 11. kord ja 11.7. Nii et pika mehe kohta viskab vaba viske, et täitsa hüvalt. Põhjus, miks ka Marek Toroni meht pingile võeti, oli tema kolmas viga, et tagasi teenis. Ja jäi teine kord tulemata 12-11 ühe punktile on praegu Tartu eduseis. Raadikselt kiire liigutus, ei tea kellel või millele, aga kedagi ta vettu seal ei olnud. Korvpall ongi kiire mängi, tuleks kiiresti liigutada. Nüüd on Emmise käest pall. Komenjuki vastu tal ei ole eriti šanssi. Kaugelt paneb Veidemann palli teele, aga see ei taba ja avast on juba Machina palliga ja selle ühe toonud. Puterdabaga ei puterdi seda päris ära. Pakamansi käest pall. Läheb korval otsa välja, sõdab sealt Volkusele. Volkus iskab täpselt sama koha pealt, aga mängu alustas kaks punkti juurde. Eks siis alustas ta mängu skoori selle sama koha pealt. Nii et taas on punkti kätte saanud külalismeeskond Leedust. Jah. Veidemann ilus olukordi meeldi tahab skoori kasvatada, aga paraku ei kokku need pallid nüüd kohutuks raas sisse. Väga lihtsalt lastakse korvi alla järjekordne mees ja... Vakamanis tuli ja tegi oma soolo see kord lõpuni, ilme kord puritas ka, sõitis sealt välja resultatiivse sõõduna, sai siis kirja nüüd siis seal resultatiivne. Nii et miinus kolm Tartule ja Indrek Visnapu võtab ise mõtte paus. Enne seda tegi ka vahetuse või valmistas vahetust ette, Kurbas oli platsile tulemus Veidemann. Oli sealt suundumas puhkepausile pingile. Nii oli. Jah, et siis nendest Ventuse edusammudest sellel hooajal Balti liiga eliitdivisioonis ei räägitud, aga keda veel võiks siin vaadata ja jälgida on Darius Pakamanis samane, kes nüüd siin kaks viimast rünnakut on edukalt ka lahendanud. Tema on Balti liigas 14.7 punkti mängus, 6 lauda ja 2.5 korvisööta. Leedu liigas lammutavad samad mehed päris hästi. Leedu liigas on hetkel tänane hooajal Juventus 6. kohal. Ja Balti liigas kohtuvad hetkel nähtavas mängus siis tabeli 4. ja tabeli 7. Kui Tartu võiks võita selle mängu, siis liigub ka nõtkelt tabeli juhtpositsioonile. Ette otsa vähemalt, siin sõltub ka muidugi teistest mängudest. Tegelikult jah, samal ajal käib täna teine mäng ka veel. Ventspils võõrustab Rudupist ja need mõlemad mehed on täna vastamisi ja hetkel juhib Ventspils 24-14 ja esimene verandaeg on seal 40 sekundi pärast lõpetamas. Paberi peale vaadates on Ventspils ka kindlasti seal favoriidi seisukas. Jah. Ventspils on ka selline meeskond, kes on kaks mängu ainult mängivad see aast või selle loojal. Balti liigas mõlemad eeske võitnud ja liigutud täna siis võidusuunal vähemasti hetkeseisuga. Ja neile punktiseks on nüüd siis paisunud Tartu Ülikooli meeskonna jaotus 40 enne esimese veerandaja lõppu. Aga pall on meie käes, ta täpsemalt valdab seda, võidab seal Eilisele, kes... 3 sekundit. Ei ole täna tulnud sealt korvi alt Eimiselt neid lahendusi, mis võibolla nädala alguses meile väga palju rõõmu pakkusid venelaste vastu. Ja on 28 punkti triumfi vastu. Sellega tegi päris võimse etteaste Kill Eimis. Karin Jupp. Seina põrgetab. Sõidab sealt jällegi Volkusele ja Kutku valksutab meie korvi neid. Kutku paneb. 12 punkti Juventusel ja 6 punkti enine kaotusseid. Tartus. Saage paneb 3 sõrg teele, see läheb äsaks. Kätka peal joont, kui ta vaatab. Juventus ikkagi käsi oli, kui kaitse ka üritas meeletult seda auti minevat palliselt päästa. Machina paneb õnneks mööda ja Saage lauast. Saage võtab Komenjuki peakohal seda palli. Kurbasel viske koht täiesti olemas ja paneb ära! Rõõm on vaadata.
või kolmas tuleb ja laseb. Tanel Kurvas sai nüüd siis selle 34 minuti peale, kes on selle ajal Balti liigas mänginud teist korda kolmest proovida ja kahest üks. Eks siis täna ühest üks ja väga vajalikul hetkel. Siit on Kamenjuk nüüd Raadiku vastu. Tee, väike mees tuleb sülle, võtab palli ära. Saage enda sööd Kurvas. Jaa! Ja siukest Kurvast on küll lust. No võt. Ja selle mehe statistilised näitajad paranevad kohe röögatult ja hüppeliselt, aga üks on eest. Peaasi, et mees on mängus ja mees, et mehes mees lustib. Ja olen kui vaadanud, et Tanel Kurvas oli jätta nüüd sigemedes varasemates mängudes püüdnud sedasi statisti rolli jääda või noh, oled panna kaitsest palju rõhku ja mitte rünnakut domineerida. Pigem ta söödab palli käest ära, aga nüüd on siis saanud kaks head sööta ja kaks head korviga tulnud. Veerandaja lõpetuseks viskas Kedi Miinas Matseina kaks punkti ja seisult 20-17, kui vaadat külaliste poolt ja me väikse pausi. Lepik, Kurmas, Allingu ja Eimis on Tartu Ülikooli poolt alustamas teist verandaega ja Sestokas Volkus, Kumenjuk, Pachukonis ja Matseina. Mängu juhi koha peal ja Matseina. Nii et samad mehed, kes esimese verandaja lõpetasid. Kurmase käest pall. Nüüd sai mees kuidagi süsti juurde, aga Valo Allingu. Päris hea sööd tegelikult, aga Allingu kuidagi jäi ise enda taha kinni. Tärist oli jah, tugi jalg oli varasegu see, mille pealt oleks pidanud just edasi astuma hetkeks sellel söödu hetkel, nii et selle pärast jäi ta paigale ja pall liikus tema eest läbi. Allingu läheb nüüd suski mõne õla ja on õnne sealt, et viga ei vilistata. Seina ei saa nüüd seda. Ja nüüd see pall siis saadaks ikka kätte, Allingu võtab selle ära ja püsti ei tohi tulla ja söödab selle Sokule. Hea töö. Võetakse viga sealt saajaks Matseina. Matseinal on see teine viga ja kui vigadest rääkida, siis edulastel ongi kolme mehel kaks viga maksimaalselt, kui meil on siis nii Toroninil kui Eimisel kolm viga. Täpselt. Kamenjuk võeti nüüd ära ja mängud oli siis... Oi, mis söödu näeb pallingu anda ja pahandab ka, miks sa kohe üles ei läinud Eimisele. Vastu Eimist lükatakse pall, läheb temasse auti ja... Mängu tulnud Petrokoonis. Oli see mees, kes... Oi, kus pikk sööd panakse Petrokoonisele kohe ette. Ei lähe Tallingu vastu üks sööd tegema siiski. Proovib, aga ei saa. Söödab välja, siis tohkas selle, siis tohkas juba Matseinale ja... Paneb jälle Volkus peale ja paneb see mees. Palju tal punkti juba koos on? 11, kui see oli nüüd kolmere. Ja see oli kolmere. See on 11 punkti koos. Kurmase käes pall. Allingu tõpeb Sokule liigu vastu, aga kattelikus koos teha. Lepikul on viske koht. Ei see mees pikalt mõtle, jõikesti teeme. Mäletame jälle nädala alguse mängu, kus Lepiku kaks järjestikest kolmest tõid. Tõid Tartu ellu tagasi, jah. Triumfi vastu. Ja nüüd kahanes siis kaotus seiskennasti kolmepunktiliseks 20-23. Aga et kaotus seis on see loomulikult kena ei ole. Matseina palliga. Pakkuma atakeerib, paneb Petrokoonisel katte. Nüüd on jälle Volkuse käest pall, kes õnneks ka vahepeal eksib. No mõni vise ikka läheb selmehel ka mööda. Käsi on küll väga soojaks saanud. Allingu, viske koht. Ei proovi. Kolmesel aga väga viske koht ei ole. No, ei saa palli kätte. Palli on palli kaotus. Ja mäletame ka eelmise mängu lõpus. Oli Visnapu, peatreener Visnapu üsna nutuselt kommenteerimas seda palli kaotust arvu. No, mis nutuselt, aga vähem ütleme, et siis...
pidas seda mitte heaks saavutuseks, ütleme nii. Vilemis nüüd puhkama ja oskab vaade täna esimest korda mängus. Läheb siis oma Volkus ka ära ja tuleb number 10. Kintautas Matiulis väljakule. Matiulis, mitte Matiulis, vabandust. Matiulis, jah. Matšeina palliga. Matiulis. Sestokas. Ja see sama Matiulis nüüd seal palliga oli ja tema astuga viga tehakse. Ja vea saajaks, kas Vallo Olling. Ei, oska vaadele. Kohe paar sekundit väljakul ja statistikas nimed aga ka numbrid kirjas. Oleva meeskonnad teinud selle peerande ajal ühe vea. Petrokoonis. Paneb seal teemalt peale. Pakamainis aga õnneks mööda ja ei saa sisse ja pall jääb siin see meie all kuskil, aga jääb Juventusele. Ei näe ka, kes seda välja viskab. Ehk keegi viskab. Ehk keegi leedukas see saab olla, sest ainult leedumehed platsil praegu on. Ainus legionär, nende pikk ukrainlane on puhkamas. Ja Petrokoonis nüüd kerutab kaks punkti korvi alt sisse ja teeb eduseisu Juventusele viie punktiseks 20-25. Oleks libastub. Ja jalg libises alt ära. Võtab sealt vea ainult Petrokoonis. On see Petrokoonis oli sel juhul kolmandaks. Ja vaatab nende peatreener Robertas Kiedraitis nüüd pingi pool, et ei ole see hea märk, kui nende ainsel pikal või no, teisel pikal siiski, jah, ärme siis unusta. Komenjuki on kolm viga olemas. Jah, Komenjukil see liikumiskiirus, et maailma kõige parem ei ole ja pallikäsitlus pikal mehel, noh, ongi raske, et kui palli võrgatab, siis kaks lühemat meest juhavad senikava. Ma ei tea, ümber tema tiiru ära teha, kui see pall põrandaja käe vahel liigub. Sai Matiulis teise vea, Allingu läheb viskele ja kui nüüd pikale mehele viga, siis on see neljas. Sellise puhul tuleb ka vahetus. Aga ei, ilmselt saab number 9 selle veale. Ei näinud ka kohtunike näppe. Viskel on neljas viga, on viga tahes. Ja siis Matiulis. No nii, kaks viga Matiuliselt järjest. Ja kokku on mehel siis kolm viga. Allahallingu tavab kahest ühe vaid. 21-25. 7 minutit 10 sekundit. Poole ja lõpuni. Allingu näeb nüüd kõva vaevaga, ikka tuleb sööt üle. Petrokoonis, Allingu tema vastas. Ikka punitab. Ei, kolm sekundit. Ja kolm sekundit võetakse jah ära. Tartu tannid pristavad trumme ja seda on ka vaja, et natukse ergastada seda. Allingu julgena viskele minna ja söödab nii halvasti, et Asko vaadu seda kohe kindlasti kätte ei oleks saanud ja ei saanud ka, aga nüüd tehti takutakele viga. Teeb ta ise selle vea. Pallikaotustar muudku kasvab, näed sa palju neid juba kokku on. Vallale on see esimene viga. Asko Paade vastu korvi alla ja Paade võib seal kätt vastas, nii et allagi teine viga. Viis palli kaotust on Tartu teinud ja neli Juventus, nii et selle kohapelt väga suurt lõhet ei ole. Sestokas palliga Pakamanis ja Silver Lepikule vilistatakse sealt viga. Lepik talitseb, vahutab küll seest poolt, aga väljast on väga ütleme, et rahulik. No ei, ta ei vaidle siin midagi vastu. Juda, ikka ahne oli ja kohtunik oli seal päris juures. Vaidle sellel aastal enam, et igasugused protestiaktsioonid karestatakse kiiresti tehnilistega ära. No, pikkade peeste võitlus korvi ajal ja Allingu paneb käe selja peale ja sealt ka viga tuleb. Ei saa valla, ei saa aru, kus kohas see viga võetakse, aga viga võetakse ja see on talle teine viga. Ja kuivõrd vead on täis, siis Petrokoonis läheb ohoviskeid viskama. Kuigi jäi küll mulje, et ühe kähega selja tagant kontrollis vastase keha, et see liigutus on jätkuvalt lubatud. Kui mängija on seljaga korvi poole,
siis ühe käega kontakti võib kaitsemängija hoida. Ilma, et sellest viga peaks antama. Küll tõugata ei tohi. Petrokonisest punktid juurde, 27 neid seal siis kokku ja Tartu 21 vastu. Sokk libastub, aga Petrokonis saab sealt vea ja talle on see siis neljas. Kas plats on sealt siis märg? Kaks korda järjest on seal juhtunud väike libastus. Ei lasta Petrokoni selle viiendat viga teha ja kiiresti tuuakse siis Roman Kumenjok uuesti mängu. No Visnapu vastab sellele käigule kohe. Allingu ära ja Raadiku sisse. Raadik sisse, jah. Tõenäoliselt Raadik seda pisema kehaga. Kumenjuki jõuab kinni hoida küll. Ta on küll pikem, aga oluliselt kõhnem kui Petrokonis ära läinud mees. Ja kehamassiks öeldakse, kui Kumenjukile 5 kilo rohkem, siis 120 kilo ja Petrokonis 115 kilo grammi. No eemalt vaadates, no jah, tundub no, küll. Miks see pikkus, mida kannab nii palju juurde? Meil on selline jõulisuse vahe päris märgatav. Tšukonis puretas korvi alla välja ja nüüd Matulisele... No Pade ei saa kuidagi oma mehi kaitsis peetud ja kogu aeg natuke hiljaks ja kas siis lükkab või nagu nüüd siis surub kätega ja saab sealt vea Padele ka kolmas. Matulis küll 11 sentimeetrit lühem mees, aga ikkagi ei tundu ta mitte mingisugust aukartust asku Pade vastu, kes võetakse ka nüüd platsilt ära ja... Aga tujutult läheb Pade, tema on see. Rain Veidemann tuli tema asemel platsile. Kiirust juurde. Paade käik platsil on küll, jah. Kõike muud kui positiivne on. Natukene lönta on siia vaja. Ja ergastava laksu keegi andma talle. Seitsmepunktiline taas vahe. Tabatud ja vahe, jah. 22-29, miinus 7. Tartuvad vaadata ehk 6 minutit mängida. Mänguaega on küll veel. Tartu läheb see käima saamine kuidagi moodi vaevaliselt täna. No, Varvas Joonel, sokk. Ja ikka kolmene, ei olnud Varvas Joonel. Suutis siis vist Varvat kronksu tõmmata. Mulle tundus, et siit poolt ülevalt varatus nagu just oleks olnud, aga kohtunik. Kui nii näitab, siis järelikult nii oli. 25, 29 ja 25, 31. Tuli kiirelt kohe vastus. Visnapu sõstis stikuleerib seal väga elavalt oma meestel, kuidas kaitses peaks käituma, et vigu ei tuleks. Number 10, jah. Matulis läheb ära ja 22 vasil jauskus väljakule. Ja nagu ojutatud sai, siis kui nende põhisnaiperit ei ole, eks siis Urbonas kodus oma köha ja kippeligise igastust või nohu ja ravib, siis on Darius Bakamanis see mees, kes on uus oht. Ja on see mees juba siis koorinud 8 punkti. Sten Sok, kes sisuliselt nabani ulatub, siis ja, kas nüüd jooksis? Kumenjukile. Korraks jooksis arvuti kinni, jah. Läks Kumenjuki käe alt veel peale talle tehtud viga viskele, aga sealt võeti see pall kõrgelt õhus ära ja Sopp pikalt ei mõtle, aga kahju, et ei mõtle. Ai, saa Raadi sisse võrgatatud seda. No, temal erilist aukartust ei olnud Kumenjuki ees. Ei olnud, jah. Aga punkte ka ei tulnud. Et ta sealt, no ta põrkas, seal ei olnud suurt midagi enam palju teha, et ta pole vist üle Kumenjuki üünitades seda sinna hüpetada, isegi hästi, et nii läks. Väga jõudiselt murrab nüüd sisse Pochukonis ja toob selle 2 punkti ka Juventusele juurde ja miinus 7 taas. Kiiresti põrgatati välja edasi, on see juba jõudnud Raadiku jätte, Lepik paneb kolmese teele ja läheb! Ära Sinner Lepikul käsi lahti, kolmas kolmene. Ja põhimõtteliselt tema kolmestest ja vabavisetest ongi see veel anda aega indela. Jah, 29-33, taas minus 4. Kolmest kolm mehel siiani. Jääb kaitses natuke hiljaks küll, aga... Takamaani sõnneks eksib ka vahepeal vahelduseks ja läks palli üle Tartule. Saage tuleb mängu ja Sokk läheb puhkama. No Saage, kes avaveerandil ka vähe valusa kolmese pani, tahab ilmselt ka tulla ja teha, olles siiani siis oma meeskonna resultatiivselt teine, ma saan aru. Paha mees tuleb uuesti 8 punkti. Paha mees tuli platsile, Volkus selle mehe nimeks, kes on palju maha teinud ja visanud 11 punkti, eks siis olnud sellega üleplatsi mees ja vahetas ta välja ka Menjuki, kes ei juba kaua aega joosta platsi peal küll, on võhmaga, ei ole sellel mehel kõige paremad suhted. Kummaline teise veerandaja keskpaik ja Veidemann on veel nulli peal. Nüüd see võimalus vabaviskijoonelt on see viga parandada. Stokas sai
oma teise vea ja Rain Veidemann läheb vabaviskit viskama. 29-33, 4-30 mängida poole lõpuni. Ai! Ei kasuta seda võimalust ära Veidemann. Muidu varasemalt nüüd 14-12 visanud kolmes varasemas mängus, aga nüüd 2-0, ise saab küll lauapalli kätte ja mis kinni ei jää, siis saab ikkagi sisse visatud. Nii et tõise kaks punkti ära küll Rain Veidemann, aga mitte vabavõisetest vaid mängust ja 31-33, nüüd miinus kaks startid poolt vaadates. Oli hetk tagasi. Kohe see pahamees Volkus tuli ja tulistas ja ei ole mingit kahte punkti, on 5 punkti vahe. Nii et kolmene teele ja Volkuselt juba 14 punkti. Raadik nüüd on ühe mees selja taga, läheb korvi poole, söödab veel Kurbasele ja Kurbas palju raskemas situatsioonis ka punktid. Just kui olid osad vahetunud, et Raadik kehastus nagu Kurbaseks, nagu Kurbas varasemates mängudes pigem andis teistele, et läks ise olukorda lahendama, aga nüüd on Kurbas täna küll väga hästi siiamaani mehe eest väljas olnud ja hea pidurdus ja ka ise, aga punkte ei tulnud. Veidemann ja Vette, aga Vettega kaasa ei lähe. Juventus mängija saage käes nüüd pall paneb sealt kahese teele, see ei lähe, põrkab ja põrkab sealt Bakamanise kätte. Bakamanis läheb ise ka tegema ja teeb lepiku vastu ära, aga korvi ei viska, juba teine olukord taoline, mis korvi alt jäetakse resultatiivne tulemus tegemata realiseerimata, aga küll realiseerib nüüd sealt. Nüüd on kolmest tulevärk küll Tartu poole pealt korralikult ära õlitatud ja jõudis veel Rain Veidemann maarata ka, kas jalad ikka on korrektselt kolmes joone taga olid küll tulistest peale ees ja teistab lool liigiline 36-36. Kui mu mälu ja märkmed mitte peta, peaks olema kuues kolme punkti vise Tartu Ülikooli meeskonnale. Kontrollime. Kolm lepikult, üks Veidemannilt, üks Kurbaselt, üks Saagelt. Tänud on uues tabanud korv. Jah, nii ma arvasingi. Just. Aga 10 korda on peale loobitud, nii et 60% või 3 tabavus. No, siin võiks küll iga mehe mokkiga korralikult laiali minna, et ahetama hakata, et tõesti hea tabavus. Ei ole vigu. Aga 2.50 on see vastu Tartu tabanud 25%, siis 25 kõigest. No jah, mäletame neid ebalevaid sooritusi korvi alt nii Eimise allingu kui ka Raadiku esituses. Aga kõvasti vähem on peale visanud 300 kant Juventus neljast ja tabanud neist neljast siis kaks, 50% tabavust ja 50% tabavust on meil ka vahe punkti visates, aga 22-11. No Juventus vist ei olegi väga suur eemalt peale pindu ja eilses mängus Kalev Cramo vastunud ka. Tõi teinud punkti ikka kuskilt mujalt. Jah, saane mitte Vasilauskas ja temal oli see kehv kahe punkti tabavus, aga see samane Bakamanis, kes on täna vaapinud palju punkte, on varasemates kolmes mängus 11-300 tagant peale tabanud kõigest kaks, nii et tohkene mannetu tabavus protsent 80%, et vähemasti võib siis olla kindel, et ta kaugelt väga ei viska. Korraldab midagi pressingulaadset ülikooli meeskond, aga midagi tõsist sellest nüüd ka. Ettevõtta vist ei õnnestu. Valkuse käes pall Bakamanis. Taas Valkus. Läheb see meis lõpuni välja. Raadik hoiab käeva igal. Jäätuse kätt natuke alla poole surnud. Kurdas läheb ise tegema. Bakamanise vastu ja teeb ära. Jaha! Manel Kurbas. Ja juhtima on saanud taas kodumeeskond. Publika elamis selle märgiks. On nüüd küll. See on vaieldamatult Tanel Kurbase neljast parim esitus neljast Balti liiga mängus, mis selle hooajal peetud. Ja väga kena, et see mees on mängukindlust ja Juventus leidmas. Treener Kedraitis ei ole selle olukorraga vast väga rahul, võtab ühe pisikese ära ja saadab väga pika asemele. Eks siis number 10 Matulis minema ja tuleb Kominjuk asemele. Selle mõnuse kaaselamise vältel ei märkamata, et oli see ka see korv, mis esimest korda Tartu Ülikooli meeskonna selles mängis juhtima. 38-36. Ei, see esimest korda küll ei ole Ülikooli meeskonna varem juhtinud. Ära rikku mu meeleolu, tead. Praegu just avastasin, et jälle ette päev. Aga olgu peale. Igaväes kahe punktil on edu seis ja
palli kaotus ei saanud 24 sekundiga nüüd Juventuse mehed peale riskele ja Rock püüab seda, et Rock või Tartu või meeskond püüab üle söötaga läheb kurvi rõnge vastu onnus nüüd traadikul lihtsamist õhku hüpata võibolla oleks tõhus selle ära suruda aga nii kõrge sellest sööt jällegi ei olnud 30-aastane Bakamaris on päris hea võhmaga mees ja traadikul õnnestub käsi sinna ette panna kui me nüki käest saadakse pall kätte aga et näitavad kohtunikult üksmeelselt ja solidaarselt Juventuse meestega et see pall jääb Juventusele ja 9 sekundit on veel aega rünnata. Bakamanis läheb korvele välja ja 2 punkti sealt juurde. Ei arvasta mees kauget toopida, aga korvi aastab palju punkti ja kokku täna juba 10. Järjekord on liik. Toping ei lähe viskama. Nüüd on koht, ei. Veidemann, ta ei lähe. Veidemann läheb üks ühele, teeb ruumemus. Ei, siiski kolmes taga. Oi, Raadik nüüd küll päris korralikult lükkas. Vasileuskas teemale, kohtunikud veel ei see märkemaat. Ja saadakse vahelt lõige siit teha. Kiirünnaku võimalus. 4-1 ollakse korvi all. Kõigel ühemale mehele. Ei! Põel murvas! Mis siis, et koljata on vastas 2-20 pikk. Mees, kes paneb käe mitte korvi rõnga vastu, vaid enam vähem laua ülemise ääre vastu. Aga sellest abi ei ole, et pannakse pealt Kamenjuki vastu 2 punkti sisse ja 40-38 võib Tartu. Kurbas on juba 11 punkti koos. Teeb nüüd Kurbas ise ka vea, aga teeb nii halva vea, et rabab Kamenjuki kaelast asemel käest võtta, et see pall ka kinni saada. No nüüd vahetus. Ega seal vist oleks palju abi ka olnud sellest, kui Kurbas oleks salliks kehastunud ja mässinud ennast ümber Kamenjuki kaela, aga seal pall oleks ilmselt ikka sisse pandud seal. 40-40 ja 49 sekundit. Pole lõpuni. Ei lähe. Rama viskeid sealt. Rama visetest punkti õnneks juurde ei tule. Looni. Laud veel mõtles just, kellel seda anda. Oi, Veidemann on nüüd õnnetud. Tema nii palju jõudnud, aga... Ei lähe saagemise. Matšeina kiiresti saab lauapall ise kätte. Aga kaitse on kohal ja saage võtab siis jälle palli vahelt. Rahu näitab Lepik, aga ei, Kurbas ei kuule ja paneb kolmise teele. Liiga hoogu sattus praegu. Ja nüüd on vastasel võimalik enam vähem lõpuni rünnata. Ja seda ka Matšeina ilmselt tegema hakkab, et põrgatab parese, kui toimu see, mis möödumad rünnakul, ehk siis kaotus ta palli. Saage atakeerib päris aktiivselt, ei saa rahulikult põrgatada 9 sekundit aega. No meil jook, vabavis keone pealt. Kaar on madal, palju sisse ei lähe, on 3 sekundit. 2, läheb lõpuni välja Veidemann, töötab vana enam. Aga korvi ka ei tule ja sõbraliku liiga lõppes esimene poolaeg, 40-40. Seistab lool, teeme pausi. On meil olemas seal kui kõige peal kaks
tulid, kes on palju kätte saanud, tuge poisid, mis jääb siia poole ka. See tüüü on ka jumaluse kahele. Fänning tulla täna siia ja et väga uhked. Ta on siin sellised vaba ja tassud. Ja need saab keegi endale, kui tabat ühe raske viske, aga enne. Ja nüüd on selleks, kes selle viskele saab minna, loodame neid keegi, kes pallid kätte said siia alla väljakule, et publiku ees siis juba tänane võitja välja selgitada. Ja mõnes, kes puudutab tänasel mängupileteid, siis äge neid ära kisavke. Täna on võimalik siis mängupilete, kui on pärast neil on ka ja võetla, kõige kõik Tallinn. Ootad kõiki mängupilete omanike pärast rihma lõpaks laskma ja pilutsema, nii et piletada märgi neid ära kuskile kaotada. Nii, meil on neli meest olemas, väga hea, üks meest on siin kahekesi. Minge kõik sinna otsa joone juurde, iga üks võtta, kuna palliga kaasa. Minge kõik sinna otsa joone juurde. Ma räägin, mis peab tegema. Tänane võistlus on selline, et need pallid, mis teil seal käes on, tuleb purna mööda, veeretada siia poole. Ühesõnaga korda mööda, veeretad palli ja kuhu pall seisma jääb, sealt saad visata. Ehk siis mida vähemale sellele korrile, selle palli veeretad, seda suurema võimalus on sul pärast sealt tabada. Juhul kui pall läheb vastu seina, siis see ei ole. Igal juhul tuleb see pall veeretada niimoodi, et ta sinna vastu seina ei lähe, sest sealt ei saa ju visata. Et see pall peab igal juhul jääme siia. Sa ei tea. Kes veeretab esimesena? Sa oled uuesti tagasi teha, sest pallid oli kinni võtta. Pallid on ise seitsu jääma, ma võib olla natukene valesti. Aga meil on siin üks mees, kui on üks leerust kohal, kes ei saanud aru, mis tegema peab. Nüüd ta ilmselt saab aru. Las veedetab nüüd keegi veene. Pallid on ise seitsu jääma, saate aru. Mida tõvemeega veedetab seda kaugemale tahta ja mida vähemme veedetab seda seda kaugumalt tuleb visata ja sinna otsa joonega või saab palju minna. Kui ta jääb soovid seisma, siis jääb, on ilmselt ei jää. Järgmine mees veeretab ära, muidu me läheb siin. Märge nüüd nii kohast, et veeretame, et pallid lähevad kõik otsa joonega välja. See pall näeb ka välja kindlasti. Järgmine mees paab palli veerema. No nii, seal tuleb enam vähem tulema. Ehkki meie külalisvõistlejad näeb ka juba veeretamise. Kus jääb pall seisma, sealt saab visata. Kui sisse paned, jääd siia võistlusesse. Aga ma ei tea, äkki saab põlama, aga natukene kaldu, mine sa tea. Aga tundub, et siin jääb igal juhul pall seisma. Nii, veele visegi tagasi. Jumalast vaatsu jääb. Okei, siin on esimene koht olemas. Esimene mees saab proovida. Siit kus pall ei seisma, siit peab viskama. Sul on üks vise. Juhul, kui viskad sisse, iga üks saab kolm korda veeretada, kui kolme korda ära palli veereta, siis oled ta mängus väljas. No nii, ma lähen, et me saame ühe viski ära teha. Ära või kustime mine, sest teda teised ei pruugi ka sisse visata. Üks või näitab sinu ka peal veeretada, veereta, kui see pall seisma ei jää, siis ei saa visata sina ka. Ja võite seda proovida täna siis tossuda peale viskamist. No nii, tundub, et see jääb see pall ka seda seisma. Väga hea. No nii, ühele tehele on veel pall seisma jäänud. Kas läheb pall sisse? See oli juba päris kaup. Aga lehume jääb, on pall seisma jäänud. Yeah, you can shoot now. Almost. Peaaegu, peaaegu. Kas saab veel üks mees sisse? Au, meil on põhja olemas. Üks mees, kes saab täna siiski proovida ühte viselt. See vise on loomulikult keskväljakule. Kui sa selle palli viskad sealt sisse, on näinud Mikey tossud sinu omad. Juhul kui viska, siis vähemalt järgmisele palli, mida mängule saab täiesti kasutada tulla, nii et see võimalus on olemas.
teeme ka aplausi ka mehele, kes on praegu Tossu jahil tulnud siia. Reede õhtul. Üks vise, et Tossu toimub täna. Tänavuse poole korra võidetud. Ai, see läks ära nähtud. Suur tänu sulle, et tule siia tänavuse nime viilele. Järgmekordse kuulda tagasöögi tasuta mängule. Need Tossud jõuad siis järgmest korda ootama. Paneme autole siis nii sõsti ja järgmine mäng taas. Ja
ja piimameister Otto Rapla samuti vältimas piimameister meeskonnale vastati sinna seal nüüd hetkel siis Rapla 29-19 ja kodune kolmane meeste liiga on Keeneli Jõst Tartus on siis 29-19 Kalevi ja koduses liigas järgmine põnevusehitus on juba 2. detsembril, kui vastaseks Eesti Kaitse ja Eesti Kaitse Raamatu.